Hi everyone, welcome back to my channel Starlight Singapore. So last week I posted a post in my Facebook page that I will answer the questions that you guys asked me the most through the YouTube video. So this video is about answering all the questions related to polytechnics and Singapore. So there are many questions that you guys ask me. I just choose the common one to answer in this video. So for this video, for the first half will be in English and then for second half will be in Burmese. Because last time I recorded the Polytechnic application video in Burmese, and some of the international students just comment in the YouTube video that is there any English version be available, but I didn't got time to record for you guys. So for this video, I will just create it in the way that the first part will be in English and the second part will be in Burmese, so you guys can watch according to your preference. This video is just based on my knowledge regarding to Polytechnic and Singapore, so there will be like different answers from different people, so I hope that this video will help you somehow. So the first question regarding to Polytechnic is that, is there any age limit? So for that, right, through the website what I read, they say that there is the minimum age limit of 16. That is that you have to complete your O-level or your country high school education. So for the upper age limit, they didn't mention that, so I will assume that there is no upper age limit, and as long as you want to learn something, like if you're working adult and you want to learn something, you can stay apply for the Polytechnic. So regarding to when to apply the Polytechnic, most of the time for those high school qualifications, the application period is around October and November. They usually announce the actual date of application at the end of September or at the start of the October. For that, I will post it in my Facebook page and also in the YouTube channel when they announce so. And for GCE O-level, I mean for those outside Singapore, it will be at the end of January, and the result will out at the beginning of February, like your application outcome. So the next question is, what are the minimum requirements to attend the Polytechnic? So for this, I will just refer to the Myanmar qualifications. So for the matriculation qualifications, you have to get at least 70 for every subject except Myanmar. So for the other countries, you may refer to the website. They will have minimum requirements for each country, so you can refer to that. And for the O-level, it will be different from diploma to diploma. So the next question is, what if I don't meet the English minimum requirements, and if I'm not taking the English as a first language and you just took the English as a second language? So for those who didn't meet the English minimum requirement, you can apply with the IELTS or the TOEFL, but there is no guarantee that you will get into the Polytechnic, but you can try out that. For English as a first language, in their website, they have said that if you're applying with the GCE O-level, they will not consider any other requirements, but there are some juniors that they got acceptance when they apply with the English as a second language and then IELTS. So I think you will stand a chance to get into the Polytechnic. So you may try with the IELTS or TOEFL if your English doesn't meet the minimum requirement. So the next question is, what do I need to prepare to apply for Polytechnics? So obviously it is your NRIC and then your high school qualification, like the detailed marks, and then for those who are taking GCE O-level certificate. So for those certificates which are not in English, this should be translated into English. So this is that you have to prepare for. So the next question is, can I apply Polytechnic on my own? Yes, of course you can. You don't need agent to apply for you. But if you are scared of like if something go wrong, then you have to wait for another year, then you can ask your agent to apply for you. The next questions that you guys ask me is, what courses should I choose? For this kind of question, I never make any comment on it because I believe that it should be based on your interest and your passion to follow your dream. And so just chase your dream
And if you're asking me that what kind of courses that have more job opportunities in Singapore, then I would say engineering, IT, and then the nursing will be the courses that like higher chances that you will get a job in Singapore as a foreigner, because there's a quota like Singaporean, PR, and then the foreigners, right? So I would say these three courses will be the best choice if you want to work in Singapore. But eventually, if you have qualifications and the skills, no matter what courses you choose, you will be sure that you will get a job and you will be recognized. Okay, so next question, how is biomedical science? So because it's the course that I'm attending, and some of you guys are also interested in this course, so asking me how is it. So I would say it is interesting, maybe because it is my passion to do so, and then it is competitive and challenging. There are lots to learn. So for this, there is only a few spots for foreigner students. So but if you're lucky, then you will get in, of course. And I wish you all the best for your course. So in polytechnic, should I join any co-curricular activity? Okay, so for that, I would say what I know is that other polytechnic have CCA points, so you can get points for your participation in your CCA. So for Republic Polytechnic, we don't have, but I would say that it is good to join for your experience, for your personal development. And yeah, so for NUS, they also look for GPA plus portfolio. So it is good to join CCA for the sake of your personal development, and you can also learn something new in your polytechnic journey. And I personally believe that in student life, you have to experience different things. So you will know that what is your interest, and you can hone your skills so that you will be all-rounded person. So I encourage you guys to join co-curricular activities. The next question is, after polytechnic, is that easy to find a job? Okay, so for that question, I believe that you guys know that we have internship in our school journey, in our final year. So I would say that if you show off your qualification and skills in your internship, you can secure a full-time job after your polytechnics. And yeah, it's all about your qualification and skills, whether you will get a job or not. So just try to be qualified and try hard during your polytechnic journey. Do we have to work in Singapore after polytechnics? Yes, of course. It depends. I mean, if you apply for the tuition grant, then you have to work for Singapore for 3 years. Yes. So all of us know that the tuition fees for polytechnics is around 10,000 for foreigners. Yeah, 10,000 per year for foreigners. So it is after tuition grant. So after your polytechnic, you have to work in Singapore for 3 years. So what if you don't want to work? Then you have to pay the full tuition fees. That is around 22K per year. So it is your choice. So after talking about do we have to work in Singapore after polytechnic, the next question is, do we get paid for 3 years work? Yes, you are. You will get your full salary. You don't have to worry about that. So how is the living expense? For that, I have created a video, but you guys keep asking me. So for that, the rent will be around $800 per person. If you have a roommate, it will be cheaper, of course. For the food, it will be $5 to $15 per meal, is the cheapest food. And then for commuting fees, it will be around $100 per month. If you have a concession card that I have shown in my living expense video, then it will be cheaper. So for that, if you want to know more, then you have to check out my video. Okay, the next question is that will part-time cover the living expense? I personally say no. It will just cover some part of your living expenses. It means that you still need your parents' support when you come to Singapore. Unless you want to work every day, every evening, but it will be very tiring. But it also depends on your time management skills.
Okay, I forgot to mention one question that can you apply tuition grant? Yes, it is applicable to all the students, regardless of like your citizens or PR or international students. That just the difference that PR and international students have to work for 3 years in Singapore after your polytechnics. So can you apply tuition loan? Yes, you can, but you need your Singaporeans and PR guarantee for you that you will pay back the money after your polytechnic. If not, the Singaporeans or the PR have to pay for you. So the next question is, how is the languages? For the language part, I would say that English is enough in school because people just use English. And if you are doing a part-time job, then you will see that some of the places, some of the restaurants, they will just use Chinese. So if you can speak Chinese, dialect, or Malay, it will be a bonus point for you. Okay, so these are the questions that most of you guys asked me, and I think I have covered almost all the questions that you guys asked me. So if you have any inquiries, then just drop me a message in my Facebook page or drop in the YouTube comment. Yes. So from here onward, the video will be in Burmese. Okay, and all the video မှာက polytechnic နဲ့ Singapore အကြောင်းနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့မေးထားတာကိုပြောပြပေးသွားမှာဖြစ်တယ်။ဒါပေမဲ့အမားသီးတလောက်ပြောပြတာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်သူများရေသွားမေးတဲ့ခါကျရင်အဖြေမတူတာမျိုးတွေရှိမယ်။ဒါက personal experience ကိုယ့်ရဲ့အတွေ့အကြုံပေါ်မူတည်ပြီးတော့အဖြေရကွဲလွဲမှာမို့လို့ဒါလေးကိုတစ်ချက်သတိပြုစေချင်ပါတယ်။ဆိုတော့ပထမဆုံးမေးရမေးခွန်းကအသက်အကန့်အသတ်ရှိလားဆိုပြီးတော့မေးကြတယ်ပေါ့။ဒါကတော့နားလည်လို့ရပါတယ်။ကိုရီးယား gap year မယူဘဲနဲ့ gap year ယူတယ်လို့ဖြစ်သွားတာဆိုတော့အဲ့တော့အနည်းဆုံးရှိရမယ့် age limit ကိုသူတို့ကပြောထားတယ်16နှစ်ရှိရမယ်ဆိုပြီးပြောထားတယ်ဒါပေမဲ့upper limit ကိုယ့်ရဲ့အသက်ဘယ်လောက်ထိကျောင်းတက်လို့ရလဲဆိုတာတော့သူတို့ပြောထားခြင်းမရှိဘူးအဲ့တော့Stella အနေနဲ့ယူဆတာကတော့ဒါအသက်အရွယ်ဘယ်လောက်ထိဖြစ်တက်လို့ရတယ်ကိုယ်မှာ qualification ရှိနေတဲ့ apply လုပ်လို့ရတယ်ကျောင်းလျှောက်လို့ရတယ်ဒါပေမဲ့ကိုယ့်အနေနဲ့တခုတည်ထားမှာကကိုယ်စင်ကာပူနဲ့တက်ရမှာစင်ကာပူနေက O level ပြီးသားလူတွေအဲ့တော့16 19ပဲရှိမှာပေါ့အဲ့တော့ကိုယ့်အနေနဲ့စိတ်ထားတပူလို့လိုတယ်လူငယ်ကလေးလေးအဲ့တော့နောက်ထပ်မေးခွန်းကဘယ်ချိန်မှာ polytechnic ရှောက်လို့ရလဲပေါ့အဲ့တော့ကိုယ့်ရဲ့ qualification ပေါ်မူတည်လိမ့်မယ်အဲ့တော့10တန်းအောင်လက်မှတ်ရှိတဲ့လူတွေကကြတော့ October or November မှာရှောက်ရလိမ့်မယ်သူတို့ရက်အတိကျတော့လို့အနာဂတ်မှကျင်ညာရတာမျိုးရှိရယ် GCE O level ရကြတော့ January လကုန်လောက်ပေါ့အဲ့တော့အဲ့ဒီအတွက်ရက်အတိကျသူတို့ကျင်ညာရဲ့ခါကျရင် Stella page မှာ post တင်ပေးသွားပါမယ်နောက်တစ်ခုကကြတော့ minimum requirements ဆိုတော့10တန်းသမားတွေအတွက်ကကြတော့သူတို့ကတဘာသာချင်းစီကို80ရရမယ်အမှတ်ပေါင်းတွေလာပြောကြရပေါ့သူတို့ကအမှတ်ပေါင်းကြည့်ရတဲ့တဘာသာချင်းစီမှာ80ကျော်လားမကျော်လားကြည့်တာမျိုးဖြစ်တယ်exam မြန်မာပေါ့မြန်မာဘာသာကလွယ်ပြီးတော့ကျန်တဲ့ဘာသာတွေအကုန်လုံး80ကျော်ရမယ်အဲ့တော့နောက်ထပ်မေးခွန်းတစ်ခုကကိုယ့်အနေနဲ့ English 80မကျော်ရင်ဘယ်လိုလုပ်ရမလဲလို့ပြောကြတယ်အဲ့ဒီအတွက်က IELTS or TOEFL နဲ့ရှောက်လိုက်ရင်ရတယ်English as a second language ယူမိရဲ့သူတွေအနေနဲ့လည်း IELTS or TOEFL နဲ့ရှောက်ဖို့အတွက် try လို့ရတယ်ဒါပေမဲ့သူတို့ရဲ့ website မှာပြောထားတာက English as a O level နဲ့ရှောက်တဲ့လူတွေအနေနဲ့က O level အမှတ်ကိုပဲကြည့်မယ်တခြား qualification တွေကိုမကြည့်ဘူးလို့ပြောထားတယ်ဒါပေမဲ့ကိုယ့်အနေနဲ့ဒါကိုအခွင့်အရေးတစ်ခုကျောင်းဝင်ခွင့်ရဖို့အတွက်အခွင့်အရေးတစ်ခုအနေနဲ့IELTS နဲ့ရှောက်ကြည့်လို့ရပါတယ်ဒါပေမဲ့10တန်းလက်မှတ်ရှိတဲ့လူတွေကကြတော့ဒါကentrance ဖြေဖို့လိုပါလိမ့်မယ်ကိုယ့်အနေနဲ့ IELTS နဲ့ရှောက်ထားတယ်ဆိုရင်ကိုယ့်အနေနဲ့က English ဖြေစရာမလိုတော့ဘူးသင်ချာနဲ့သိပ္ပံတဘာသာဖြေရပါပြီ O level ရတော့ဒါ entrance မလို့ဆိုတာပြောပြီးတော့ပါပြီအရင်ဗီဒီယိုမှာပြောထားပါတယ်ဆိုတော့ polytechnic ရှောက်မယ်ဆိုရင်ဘယ်လိုတွေပြင်ဆင်ဖို့လိုလဲပေါ့ပြင်ဆင်ဖို့လိုရဆိုတော့ဒီ ဒီကြောင်းလျှောက်တဲ့အခါကျရင်လိုအပ်တဲ့စာရွက်စာတမ်းပုံစံမျိုးပြောချင်တာဖြစ်တယ်။အဲ့ဒီအတွက်ကကိုယ့်အတွက်မှတ်ပုံတင်လိုလိမ့်မယ်10တန်းအောင်လက်မှတ်10တန်းအမှတ်စရင်ပြီးတော့ရင် O level ရကြတော့ O level အမှတ်စရင်ပေါ့ပြီးတော့ရင်ဒါတွေအကုန်လုံးကnotary ပြန်ဖို့လိုလိမ့်မယ်မြန်မာလိုဖြစ်နေတဲ့အတွက်ကြောင့် notary ပြန်ဖို့လိုလိမ့်မယ် O level အမှတ်ကတော့တည်တလောက်တော့အင်္ဂလိပ်လိုထွက်တာဆိုတော့ဒါကတော့ notary ပြန်စရာမလိုဘူးကျောင်းကိုရှောက်လို့ရလားဆိုတော့ရှောက်လို့ရပါတယ် agency မှာရှောက်လို့ရတာမျိုးမဟုတ်ပါဘူးပြီးတော့ရင်နောက်ထပ်မေးခွန်းကကျောင်းကိုဘ
bad cost ရွေးတင်လဲပေါ့ဘယ်ကျောင်းရွေးတင်လဲနဲ့ဘယ် cost ရွေးတင်လဲဆိုတော့ကျောင်းအနေနဲ့ကတော့အရင်တော့ပြောဖို့သလိုပဲစင်ကာပူ poly က ranking အမြင့်ဆုံးဖြစ်လိမ့်မယ်တက်တန်းအရာသူတို့ရဲ့ ranking ကကွာပေါ့စင်ကာပူ poly ကစင်ကာပူ poly နဲ့ညန် poly ကပထမဆုံးဖွင့်တဲ့ poly အနေနဲ့ရှိနေရမို့လို့ဒီနှစ်ကျောင်းက ranking မြင့်လိမ့်မယ် republic ကနောက်ဆုံးမှဖွင့်တဲ့အတွက်ကြောင့် ranking နှိမ့်လိမ့်မယ်ပြီးတော့ကျောင်းနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဘယ်လိုရှိလဲဆိုတာက republic နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့အမပြောထားရကိုပြန်သွားကြည့်လို့ရတယ်အဲ့ဒါပြီးသွားရင်ဘေးကျောင်းရွေးတဲ့ decision ချလို့ရမယ် course အနေနဲ့ကတော့အမဘာမှမပြောလို့ဘူး it just depends on your interest ကိုယ့်ရဲ့စိတ်ဝင်စားမှုပေါ်ကိုကဘာနဲ့အသက်မွေးဝမ်းကြောင်းလုပ်ချင်တာလဲဆိုတာကိုယ့်ဟာကိုစဉ်းစားဖို့လိုမယ်ကိုယ့်ရဲ့အနာဂတ်အတွက်ကိုဆုံးဖြတ်သင့်တယ်ဒါပေမဲ့စင်ကာပူမှာဘယ်လိုအလုပ်တွေကပုံများလဲဆိုရင်တော့engineering များလိမ့်မယ်သူနာပြုတွေများလိမ့်မယ်ပြီးတော့ကွန်ပျူတာနဲ့ပတ်သက်တဲ့အလုပ်တွေကပိုပြီးများလိမ့်မယ်ဒီမှာကျောင်းပြီးတော့အလုပ်ဆက်လုပ်ဖို့မှန်းထားတဲ့လူတွေအနေနဲ့ကတော့ဒီ၃ခုကတော့မစိုးဘူးလို့ပြောလို့ရမယ်ဒါပေမဲ့အမအနေနဲ့ဒါ data ကောက်ထားတာမျိုးမဟုတ်ဘူးဒါသူများတွေပြောတာကြားပူတာရဲ့ personal ကိုယ့်ရဲ့တငယ်ချင်းတွေစီကကြားတာမျိုးတွေပဲရှိတာပြီးတော့ကိုယ့်အနေနဲ့သိရမှာကစင်ကာပူရန်နေ PR တွေပြီးတော့ရင်international student အနေနဲ့လုပ်တဲ့ခါကျရင် percentage နဲ့ခံတာဆိုတော့ဒါက quota ဆိုတာရှိရဲ့အတွက်ကြောင့်ကိုယ့်အနေနဲ့အလုပ်ပေါ်တဲ့ဟာကိုတက်ချင်တယ်ဆိုရင်တော့ဒီ၃ခုကိုရွေးလို့ရတယ်ပေါ့အဲ့တော့နောက်ထပ်မေးခွန်းတစ်ခုကအမ biomedical science တက်တာဆိုတော့ biomedical science ကဘယ်လိုရှိလဲဆိုပြီးမေးကြတယ်အဲ့တော့ကိုယ့်အနေနဲ့စိတ်ဝင်စားဖို့ကောင်းတယ်လို့ပဲပြောချင်တယ်ကိုကြိုက်တဲ့ဘာသာဆိုတော့ဒါပေမဲ့ဒီ course ကနိုင်ငံခြားသားတွေအတွက်နေရာနည်းနည်းပဲဖယ်ထားပေးတယ်သူတို့ရဲ့နိုင်ငံသားတွေရဲ့ PR တွေကြိုက်တဲ့ course လေးဖြစ်နေရမို့လို့နေရာနည်းနည်းပဲရှိရဲအဲ့တော့စူးစမ်းပြီးတော့ရှောက်ကြည့်လို့ရတယ်ကန်ကောင်းရင်ဝင်သွားနိုင်တယ်ပေါ့အရာရာကန်နဲ့နည်းနည်းဆိုင်တာဆိုတော့နောက်တစ်ခုကကြတော့ကျောင်းဝင်ဝင်ရပြီးသွားဆိုရင် co-curricular activity ကို join တင်လားမ join တင်လားဆိုပြီးမေးကြတယ်တခြားကျောင်းတွေမှာဆို CCA point ဆိုပြီးတော့ရှိရဲအဲ့တော့ကို GPA ကိုပို့ပြီးတော့မြင့်စေတာပေါ့ CCA point ရှိတဲ့လူအနေနဲ့ဒါပေမဲ့ Republic Poly မှာမရှိပါဘူးဒါပေမဲ့အမအနေနဲ့ပြောချင်တာကတော့ CCA က join တင်တယ်အဲ့ CCA join ရင်ဒီဟာကိုအနေနဲ့အတွေ့အကြုံလေးရတယ်လူအမျိုးမျိုးနဲ့လည်းတွေ့ရတယ်ပြီးတော့ခေါင်းဆောင်ဘယ်လိုလုပ်လဲပြီး plan တွေဘယ်လိုချလဲအဲ့ဒါတွေပါအကုန်တင်ယူလို့ရတယ်ကျောင်းသားဘောမှာပဲဒါကြီးကသူများတင်ပေးမှာသူများရဲ့အကြံဉာဏ်တွေသူများရဲ့အတွေ့အကြုံတွေကိုယူတင်နေပေါ့နော်အဲ့တော့အလုံးဝင်တဲ့ခါကျရင်အကျိုးရှိလားမရှိလားတော့အတိအကျမပြောနိုင်သေးပေမဲ့ဒါပေမဲ့ leadership skills လို့ organizational skills လို့ဒီ skills တွေ soft skills တွေအကုန်လုံးကကျောင်းမှာပဲလေ့လာသွားရင်ပိုပြီးကောင်းတယ်လို့မြင်တယ်အဲ့ဒါတွေအကုန်လုံးကလည်းဒီ co-curricular activity ပါခြင်းအပြင်လေ့လာလို့ရတယ်ပြီးတော့နောက်တစ်ခုကပိုနေပြီးရင် local university သွားချင်တဲ့လူရှိကောင်းရှိလိမ့်မယ်ဒါမှမဟုတ် overseas ထွက်ချင်တဲ့လူရှိကောင်းရှိလိမ့်မယ်အဲ့တော့ NUS သွားချင်တဲ့လူတွေကဒါကသူတို့ကျောင်းကNUS ရဲ့ပုံစံက polytechnics students တွေကို portfolio plus GPA ကြည့်ရဖြစ်သွားတဲ့အတွက်ကြောင့်ကိုယ့်အနေနဲ့ CCA ပါထားရင်အကျိုးရှိလိမ့်မယ် polytechnic ပြီးအလုပ်ရှာလွယ်လားဆိုရင်အဲ့ဒါတော့ကိုယ့်ရဲ့အရေးချင်းပေါ်မူတည်လိမ့်မယ်ပြီးရင် polytechnic မှာကိုယ့်အနေနဲ့ internship ဆင်းရမှာမျိုးရှိရဲအဲ့တော့အမှကိုယ့်အနေနဲ့full time ကျောင်းပြီးမှ full time job ရအောင်စူးစမ်းလို့ရတယ်ပေါ့ကိုယ်မှာ qualification ရှိကြောင်းသူတို့အလုပ်ရှင်ကိုပြနိုင်ဖို့လိုပါလိမ့်မယ်ပြီးတော့ရင်ကျောင်းပြီးသွားရင် polytechnic ပြီးသွားရင်ကိုယ့်အနေနဲ့အလုပ်လုပ်ဖို့လိုလားပေါ့အဲ့တော့ကိုယ့်အနေနဲ့ tuition grant လျှောက်ထားတဲ့လူတွေအနေနဲ့ကလုပ်ဖို့လိုတယ်3နှစ်လုပ်ဖို့လိုပါတယ် polytechnic ပြီးရင်3နှစ်လုပ်ဖို့လိုတယ်အဲ့တော့မလုပ်ချင်တဲ့လူတွေကြရှိကောင်းရှိလိမ့်မယ်ပေါ့အဲ့တော့မလုပ်ချင်တဲ့လူတွေအတွင်းအနေနဲ့ကtuition fees 22,000ပေးရလိမ့်မယ်22,000 Singapore dollar တစ်နှစ်ကိုပေါ့ခု normally tuition grant ယူတဲ့လူအနေနဲ့က1,000ကျော်ပေးရမယ်တဝက်သက်တာရဲ့ပုံစံမျိုးပေါ့အဲ့တော့အကြောင်းပြီးသွားရင်အဲ့3နှစ်အလုပ်လုပ်တဲ့အချိန်မှာကိုယ့်အနေနဲ့လစာရလာပေါ့ရပါတယ်အပြည့်အဝရပါတယ်အဲ့တော့ living expense မေးကြတယ်အမဗီဒီယိုလုပ်ထားတယ်ဒါပေမဲ့အရန်ရှည်လို့ထင်တယ်အတူချုပ်သိချင်တဲ့လူတွေရှိရဲအဲ့တော့ပြန်လာမေးကြတယ်အသေးစိတ်ပြန်သိချင်တဲ့လူတွေကြောင့်အဲ့ဗီဒီယိုပြန်သွားကြည့်လို့ရတယ်နည်းနည်းတော့ဈေးတွေကတော့ကွာနေပြီဒါပေမဲ့refer ဒါပြန်ပြီးတော့ refer လုပ်လို့ရတဲ့ဗီဒီယိုတော့အမထင်တယ်အဲ့တော့ living expense အနေနဲ့ကဒါအတူကောက်ပေါ့နော်
အခန်းငှားခါက800ကျော်ရှိမယ်ဒါကတော့ကိုနေရဲ့ကိုငှားမဲ့နေရာပုံမှုတည်ဒါပေမဲ့ကျောင်းသားအနေနဲ့ကကျောင်းနဲ့နေရဲ့နေရာမှာနေမှာဆိုတော့ဒါကတော့ဈေးနည်းနည်းများမဲ့အထင်မှာတော့ပါလိမ့်မယ်အစားအသောက်အနေနဲ့က$5 to $15ဒါကလည်းကိုပဲဆိုင်မှာစားမလဲပေါ့ restaurant မှာနေတိုင်းဝင်စားနေတဲ့လူကတော့ဒါဒီဈေးနဲ့တော့မရဘူးပေါ့ပြီးတော့ရင် bus car transportation fees အနေနဲ့ကတော့ normal လူပေါ့အရင်အပြင်မထွက်တဲ့လူပြီးကျောင်းသားကက်မရှိတဲ့လူအနေနဲ့အဲ့တော့အဲ့ဒါတရားဝင်စီရှိလိမ့်မယ်အဲ့တော့ကိုယ့်အနေနဲ့ကျောင်းသားကက်ရှိရဲဆိုရင်တော့ပို့ပြီးတက်တာလိမ့်မယ်ကျောင်းသားကက် package နဲ့ဝယ်ရလဲရတယ်ဒါမှမဟုတ်ရင်တည်းပဲပတ်စံဖြည့်ပြီး3ရင်တော့မှဒီတိုင်းရိုးကက်တဲ့2ဆဒါမှမဟုတ်3ဆတက်တာမျိုးရှိရေပေါ့နော်အဲ့အသေးစိတ်ကတော့ video living expense video ပြန်သွားကြည့်လို့ရတယ်နောက်ထပ်မေးခွန်းတစ်ခုကကြတော့ part time နေအရန်လုံးမယ်ပေါ့လုပ်ပြီးသွားရင်ကိုယ့်ရဲ့ living expense ကို cover ဖြစ်လာပေါ့အဲ့ဒါမိဘတွေပြန်ထောက်ပံ့ဖို့လိုလားအမအနေနဲ့ကတော့မိဘကနည်းနည်းထောက်ပံ့ဖို့တော့လိုလိမ့်မယ် part time ပဲလုပ်ဖို့ကြတော့အဆင်မပြေတော့ဘူးကိုကကျောင်းတက်နေရမို့ကျောင်းစာအောင်လည်းလုပ်ဖို့ရှိတယ် assignment တွေရှိလိမ့်မယ်ပြီးတော့ရင်ကိုအနေနဲ့ somewhere အတွက်လည်းစားလုပ်အောင်ပါပြီးတော့ရင် team work အတွက်လည်းအချိန်ကပေးရအောင်ပါခုနကပြောသလို co-curricular activity တွေပိုင်းအဲ့ဒီအတွက်လည်းအချိန်ပေးရအောင်ပါအဲ့တော့ပတ်တိုင်းကကိုထင်သလိုအပြေအဝလုံးနိုင်ဖို့ဆိုတာတိတ်ပြီးတော့လွယ်မှာမဟုတ်ဘူးအဲ့တော့ cover ဖြစ်ဖို့ဆိုတာနည်းနည်းခက်လိမ့်မယ်အဲ့တော့ကိုယ့်အနေနဲ့ time management skill အရင်ကောင်းတဲ့လူမျိုးဆိုရင်တော့ချစ်ကောင်းဖြစ်လိမ့်မယ်ဒါပေမဲ့ physically တော့အရင် tired ဖြစ်လိမ့်မယ်ပေါ့နော်နောက်တစ်ခုက tuition grant ရှောက်လို့ရလားအဲ့တော့ tuition grant နဲ့ tuition loan ပြောထားတဲ့ video ရှိရဲအဲ့ဒါလည်းပြန်ပြီးအသေးစိတ်သိချင်ကြည့်လို့ရတယ် tuition grant ကကျောင်းသားတိုင်းရှောက်လို့ရတယ် tuition loan ကတော့ Singaporean တော့ PR ရဲ့ထောက်ခံချက်ရှိမှရှောက်လို့ရလိမ့်မယ်နောက်တစ်ခုကဘာသာစကားကအကြောင်းတက်နေတဲ့အချိန်မှာတော့ English နဲ့တင်လုံလောက်တယ်တချို့တငယ်ချင်းကတော့သူတို့တငယ်ချင်းကတော့တရုတ်လိုရိုင်းတရုတ်လိုပြောကြရောနည်းနည်းဂျာညက်ပြီးပြောတာမျိုးတွေရှိလိမ့်မယ်အဲ့တော့ကိုယ့်အနေနဲ့ English only ပဲရတယ်ဆိုတော့အဆင်ပြေတယ်ဘာမှစိတ်ပူစရာမလိုဘူးဒါပေမဲ့ part time လုပ်တဲ့ချိန်ကျရင်တော့ Chinese restaurant တွေမှာသွားလို့ရင်တော့တကယ် China လူတွေနဲ့အလုပ်လုပ်တဲ့ခါကျရင်တော့သူတို့က Chinese လိုပဲရတဲ့ခါမျိုးရှိတဲ့အတွက်ကြောင့်ကိုယ့်အနေနဲ့တရုတ်လိုဒါမှမဟုတ်မလေးလိုရတဲ့မျိုးခုနဗီဒီယိုခဏပြတ်သွားတော့အဲ့တော့ကိုယ့်အနေနဲ့Chinese Malay or the dialect ရထားတာမျိုးဆိုရင်တော့ကိုယ့်အတွက်ပို့ပြီးတော့အလုပ်လုပ်ရတာပို့ပြီးအဆင်ပြေလိမ့်မယ်တကယ်ချင်းရရလဲပို့ပြီးအဆင်ပြေတာမျိုးတွေရှိမယ်ပေါ့တကယ် professional job လုပ်တဲ့ခါမျိုးမှာဆိုရင်တော့ English လိုသုံးတာပိုများတော့တွေ့ရပါတယ်အဲ့တော့အမအနေနဲ့မိကွန်းတော်တော်များများကို cover လုပ်ပေးသွားပါတယ်တခြားသိချင်တာရှိရင် Facebook page မှာ message ပို့လို့ရတယ်ဒါမှမဟုတ်ရင် YouTube ရဲ့ဗီဒီယိုအောက်မှာ comment လို့ရတယ်အမအချိန်ရှိသလို reply နေပြန်ပေးသွားပါလိမ့်မယ် so ဗီဒီယိုကြည့်ရှုပေးရတဲ့အတွက်လည်းကျေးဇူးတင်ပါတယ် page ကို like လုပ်ပြီးတော့ YouTube channel ကိုလည်း subscribe လုပ်ထားပေးလို့ရပါတယ်အားလုံးကျေးဇူးတင်ပါတယ် see you in next video bye bye